Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, segenap para pejabat yang berhadir dalam kesempatan acara malam hari ini, segenap para panitia dan pengurus Masjid Islamic Center Kecamatan Melak ini, yang ulun hormati hadirin hadirat, mudah-mudahan semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malam hari ini kita ditakdirkan bisa bakumpulan di dalam ini masjid untuk bersama-sama maambil berkat dengan mendengarkan sebagian daripada kisah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang panitia kemas malam hari ini, acara Isra wal Mi'raj sekaligus menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Hadirin sekalian, mengisahkan kisah Nabi itu kada terbatas dengan tempat dan waktu. Pabila-pabila haja kita handak bakisah, akur tarus. Bahkan satiap malam, satiap hari kita mengisahkan Rasulullah itu lebih baik daripada kita bakisah-kisah yang lain. Orang-orang di Kota Tarim, orang-orang di Hadramaut, di sana mereka belum tumbuh sisingut, belum tumbuh kumis, sudah rancak, sudah sering badapat dengan Nabi Muhammad. Sudah rancak tamimpi Nabi Muhammad, sisingutnya belum tumbuh. Berarti halus banar masih, kakanak banar. Kanapa maka rancak badapat Rasulullah? Sebab di dalam keseharian mereka, lingkungan mereka, setiap hari yang dibahas cuma kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga rasa cinta itu tertancap di dalam hati, kuat menancap di dalam hati, dan ini menjadi penyebab mudahnya seseorang berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita ni sampai hari ini belum tamimpi Nabi? Kenapa sampai hari ini kita belum pernah badapat Nabi? Jawabannya cuma satu, karena rasa cinta kita masih kurang. Itu aja penyebabnya. Aku guru ai sehari bersalawat ribuan, tapi kenapa kada suah badapat Nabi? Jawabannya cuma sebuting, cintanya masih surut. Jaka cintanya dalam, Nabi Muhammad pasti datang di dalam mimpi kita. Nah, itu nang terjadi kepada orang-orang di Kota Tarim. Karena kararancakan maulang-ulang kisah Nabi Muhammad, akhirnya mereka pun rancak badapat dengan Nabi Muhammad. Kadada salahnya kita memperingati Isra Mi'raj takaluar daripada bulan Rajab, kada salah kada. Biar handak hari-hari Isra Mi'raj kada apa-apa pian. Malam ini di sini, lamisuk di sana, lamisuknya di sana. Kada apa-apa, bulih si panangat. Kada jadi masalah. Siapa nang madahakan kada bulih? Bulih. Biar handak baganti malam sampai Ramadan Isra Mi'raj tarus, kada apa-apa. Bagus lagi mangisahkan kisah Rasulullah tu lah. Kalau bisa nina bobonya anak-anak kita itu nang didengar kisah Nabi Muhammad. Kalau bisa kaya itu. Ada kita kan kada. Anak kita handak guring ditakutani ada kuyuk lah. Ngerti kuyuk, Bu? Anjing, anjing. Eh, ikam bila kada guring, maram saya tetaguk kuyuk. Kaya itu mangutani anak. Coba nang dikisahkan tuh kisah Nabi Muhammad itu lebih bagus. Ada jua nang bakisah, kisah Palui nang dikisahakan. Kada jadi paidah kisah Palui itu. Palui itu barataan kisahnya mangaradau. Kada ada kisah bujuran Palui itu. Barataan mangaradau. Ada nakai jar, Palui tulak ka pasar. Handak hari raya, Palui tulak ka pasar. Nicis bangat pakaian, basalawar, baju kaos tangan pendek, batupi Palui. Babajunya babuat ka dalam pulang. Kancang kantung Palui. Pas masuk ka pasar, ada maling nang malilik Palui. Maling ni malihat pina nicis, langsung ai dipikirakan. Cup, caluk maling ka kantong. Baya mancaluk di higa sini ha pulang nah. Pas mancaluk, kantong Palui tumbus. Kabalujuran banar, Palui kada basalawar di dalam. Sakali caluk, langsung tatangkap burung kanguk-kanguk. Ya sudah ai dah. Ngarannya tatangkap itu, ya apa boleh buat. Hai, jar Palui, jangan dilapas. Bila ikam malapas, kukuciaki ikam maling. Paksa malingnya kada malapas. Kabalujuran nang jadi maling siapa? Binian tadi lah. Uma ai. Ai, nasib, nasib ja bibinian. Saurang nang dihulunakan Palui sakalinya. Itulah nang dikisahakan lawan anak, kadada jadi hasil, kada jadi paidah ngarannya ngintu. Jaka bakisah Rasulullah, kaya apa Nabi bergaul, kaya apa sifatnya Rasulullah, kaya apa wajahnya Rasulullah, nang kaya apa perjuangan Rasulullah. Jaka itu nang dikisahkan lawan anak, nyata sudah jadi hasil. Nyata sudah jadi paidah. Kaya apa pang handak mangisahkan kisah Rasulullah, mamanya aja kada tahu di kisah Rasulullah, abahnya aja kada tahu di kisah Rasulullah, oleh karena kada katuju ka majlis, kada katuju manuntut ilmu. Tu makanya dangari talinga, di mana ada majlis, duduk, di mana ada tuan guru bacaramah, dangari, supaya makin tahu kita dengan kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nah, hadirin sekalian, perjalanan Isra wal Mi'rajnya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah perjalanan yang super, super panjang kalau ditempuh dalam waktu yang normal. Mekah ke Palestin itu menghajatkan waktu 1 bulan perjalanan pakai onta. Onta nang laju. Mun untanya galai, setengah 2 bulan nyar sampai. Kada gagampangan. Inya anu kan laju, untanya ni laju. Dari Palestin naik ke langit pertama itu 500 tahun diperkirakan. Langit pertama kedua 500 tahun. Per buah langit 500 tahun. Kalau kita kalkulasikan menurut hitungan matematika, tulaknya Rasulullah dari Mekah menuju langit ketujuh itu menghajatkan umur 4000 tahun 1 bulan. Belum bulik. Bulik kaya itu pulang. 4000 tahun 1 bulan, berarti 8000 tahun 2 bulan. Belum naik ke mustawa. Belum. Berarti itu perjalanan diperkirakan puluhan ribu tahun. Mesti ditempuh oleh Nabi Muhammad puluhan ribu tahun. Tapi dengan kekuasaan Allah, Allah ulah perjalanan nang saitu panjangnya diulah Allah Ta'ala sahandap-handapnya, sehingga menjadi perjalanan yang cuma menempuh waktu lailan, yang ditafsirkan ulama ada 3 jam, ada 4 jam, ada yang mentafsirkan qadru lahzah, sakijip mata. Tumat banar perjalanan itu. Luar biasa kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala memendekkan jalan yang sangat panjang, nang luar biasa panjangnya diulah Tuhan dalam sekejap mata bisa disampaiakan. Andaikan dari Kalua sampai ke Melak kawa dihandapi, kada perlu menempuh waktu yang cukup-cukup lawas tu, kada perlu. Anak buah ulun ja belum sampai lagi nah. 2 jam lagi jar hanyar sampai ke sini. Eh, kemana kalayaunya mutar tadi tu nah. Ya untung, untung Haji Fahmi membawa mobil yang double gardan itu. Jakanya kada pian bah, selesai am. Kada jadi acara malam ini. Untung jalan Muara Teweh situ tadi, jalannya ekstrim tuh. Ngeri pian. Seumur hidup suah tetamu. Puga ini tetamu nang kaya ini. Mahaba ja orang tuha sudah. Hanyar tahaba nang kaya ini nih. Man lam yadzuq lam yadri. Mun ja kada marasa kada tahu. Alhamdulillah marasai, oh kaya ini kah ka Malak. Oh kaya ini leh ngarannya malak. Han, barat malak sakalinya. Ada gagampangan malak. La ilaha illallah. Alhamdulillah sampai ke sini. Maghrib tadi, pas dikit lagi waktu maghrib sampai ke sini. Alhamdulillah. Belum sempat istirahat pang. Barabah kada sempat. Masih ya ada kesibukan lah kaya itu. Imbah ni ai barabah. Maka disuruh panitia kuliah subuh lah, subuh nih. Hah, kawalah kada? Kawalah kada kuliah subuh? Uyuh masalahnya nah. Munnya kawa kada, dosa gin kuliah subuh. Malam ni gin cukup ai dah. Inggih. Lah, panitia lah. Munnya kawa, kada usah gin. Nyaman ulun guring haja tunggal. Anak buah ulun belum sampai lagi. Ya, nelponi tadi, 2 jam lagi ja hanyar sampai. Huma jurang. Bapakisah, nah kaya ini jauhnya mutar. Aduh. Nah, inilah perjalanan Isra Mi'raj. Jauh perjalanan tapi kawa dihandapi oleh Allah Ta'ala. Allah Maha Kuasa. Allah, Bu ai, Maha Kuasa. Bisa sidin maulah apapun nang kada masuk akal menurut kita. Bisa. Hari ini kita miskin, esok jadi orang sugih, bisa. Baya bajalan ka Padang Tagah, tasipak intan kaya kapala. Bisa jadi orang sugih langsung pian. Mbah, empai mun kaya kapala ganalnya kada talah bantes pian. Saking ganalnya intannya nang kaya itu. Hari ini cinta kita ditolak oleh seseorang. Esok bisa jadi ia mengemis dengan cinta kita. Allah Ta'ala bisa lo maulah nang kaya itu. Hari ini bibinian menolak cinta kita. Esok binian tu mengemis cinta kita. Bisa. Allah Ta'ala Maha Kuasa. Hari ini pina musti ha. Apa pang jar muha nang kaya itu kada usah mahandaki aku. Hadang ja lakiannya ikam bila talihat mataku takijip mata ikam, kalah tu ikam. Pada. Jangan wani-wani cangangi pian. Tacangangi urang bisa kaya itu habis am. Baya sakali maitihi lakiannya, harau bapadah biniannya, kawa kaja aku jadi pasangan ikam. Han, jar lakiannya, sumalam manulak aku, hari ini napa maka mengemis? Itulah Allah Ta'ala Maha Kuasa. Ada namanya isim bodoh. Bodoh itu artinya, napa artinya bodoh? Bungul. Itu kah? Bodoh tu artinya isim Allah yang merubah rasa benci menjadi cinta. Itu bodoh. Bila isim bodoh ni ditiupakan ka urang, jamin jatuh cinta pian. Handak tahu bacaannya lah? Bacaannya nah. Bismillahirrahmanirrahim. Bodoh. Bujuran kaya apa? Kaya aku badusta ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bodoh. La ilaha illallah. Itu dibaca 20 kali. Hanyar pian tiupakan. Tiupakan ka siapa pian handak. Baca itu 20 kali tadi, tiupakan. Asa ngalih guru ai jar maniupakan, baroko. Sambil baroko kawa nah. Bila inya tahiyut, asapnya ngitu selesai am dah. Bisa nah, siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian. Kada gagampangan pian. Bahaya tuh isi bodoh, tahu lah. Aduh. Aku kada buliki lagi bacaannya lah. Pokoknya sakali itu aja tadi, nang mana nang dapat syukur, kada dapat barilaan. Allah Maha Kuasa, Allah Maha Kuasa, bisa segala-galanya. Nah, hadirin sekalian, di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj itu, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, beliau melihat ada lobang yang kecil. Lobang kecil tapi mengeluarkan sapi yang besar. Kemudian sapi itu ingin masuk kembali ke lobang yang kecil, tapi tidak bisa lagi. Nabi pun bingung melihat fenomena seperti ini. Lalu Nabi bertanya kepada malaikat Jibril, "Wahai Jibril, apa ini?" Maka Jibril pun menjawab, "Ini adalah perumpamaan umatnya engkau, wahai Rasulullah, yang mereka dalam berbicara tidak hati-hati." Bahasa urang Banjar, bapandir kada banganga. Makanya jar urang Banjar, banganga badahulu hanyar baucap. Banganga badahulu hanyar baucap, pikirakan dulu pamandiran tu hanyar diucapakan. Karena pamandiran ini bila sudah takaluar pada muntung kita, itu handak ditarik kada bisa lagi. Inilah perumpamaan lobang nang halus mangaluarkan sapi nang ganal, lalu sapi itu handak babuat kada kawa lagi. Setiap ucapan yang sudah keluar dari lidah kita, ini selamanya tidak akan bisa kita tarik kembali. Apa yang sudah terucapkan, itulah berarti yang terjadi. Kada kawa lagi dibulikakan. Manyasal pian, manangis pian, kada kawa lagi tabulik baasa. Nah, maka dari itu, wajib kita sebagai kaum muslimin berhati-hati dalam berbicara. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan dalam hadis mulia beliau, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Siapa yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari kiamat, maka hendaklah ia berucap kata-kata yang baik atau diam. Kalau kada kawa baucap nang baik, diam, itu lebih selamat. Apalagi ini di akhir zaman, Pak, Bu, di akhir zaman nih, ucapan kita itu sangat mudah diproses. Apalagi kita bapandir melewati media sosial. Walaupun muntung kita baranai, tapi jari jemari kita mengetik status. Mau di-uploadnya di status WA, mau di Instagram, di Facebook, ataupun kita membuat video di YouTube dan lain-lain sebagainya. Di situ, tatkala kita salah ucap, maka sangat mudah membuat diri kita ini terkena penyesalan. Makanya hati-hati. Internet itu kada salah. Nang salah itu nang mamingkuti. Paham pian? Internet tu kada salah. Tinggal kita nang mamingkuti ini bisa-bisa menggunakan. Apa tujuan kita memakai internet? Untuk membantu dakwah Nabi Muhammad atau untuk apa? Kalau kita hanya ingin mencaci maki manusia, baik kada usah beinternet pian. Kada usah ba-HP, diam lebih selamat. Daripada jari jemari kita mencaci maki orang lain. Hati-hati, dan itu mudah diproses hukum. Kena undang-undang IT. Hati-hati banar pian. Ini mudah adu domba terjadi di HP ini. Kadang-kadang tuan guru tu disaung sama pada tuan guru. Biasalah pian manamuakan video nang kaya itu. Video guru fulan dipotong oleh pihak yang tak bertanggung jawab. Video guru fulan dipotong, deng, dihangkopakannya. Karena netizen tuh gigir tuh. Gigir netizen, beh guru ngini, beh guru ngini, deh, deh. Wah, nyaman banget nyambati urang lah. Nah, itu tuh makanya hati-hati benar. Sisi positifnya banyak, sisi negatifnya pun banyak jua. Itulah media sosial. Tapi melihat perkembangan zaman seperti ini, para ulama itu memang mesti harus ada yang berani terjun ke dunia maya. Karena bisa jadi yang melihat kita di dunia maya itu lebih banyak daripada yang di alam nyata. Ini alam nyata nih, nah hadir nih manusianya berapa ribu nah hadir. Misal, itu yang nonton di YouTube bisa lebih banyak daripada nah hadir di sini. Yang hadir di sini 1000, yang nonton di YouTube 1500. Banyak nang di alam gaib menonton daripada di alam nyata nih. Harus ada tuan guru yang siap turun ke dunia maya. Niatnya apa? Untuk menyebarkan, menebarkan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi risiko tanggung masing-masing. Kada barataan pian nyaman di dunia maya nih. Kadang-kadang orang membuli kita, orang menyambati kita, orang memfitnah kita, orang maadu domba kita. Nyaman di dunia maya nih. Nyaman banar. Mamanasi bini tuan guru gin nyaman. Bila ada bibinian bafoto lawan tuan guru, barombongan, tataknya, set, potongannya ada di higa. Nang lain hilangakannya, dieditnya sudah, kirimnya ka bini tuan guru. Kapanasan bini tuan guru. Tu jar lihati laki pian jar, lawan binian nang mana pulang bafoto jar. Bini tuan guru kada kawa dikumpuri, langsung haja, langsung. Zaman wayahini pian jahat banget. Allah. Bahkan ada orang bajual foto ulun tu lah, foto ulun tu. Awaknya awak Habib, kapalanya kapala ulun. Bungul banar jar tukang edit ngini. Katan kada baakal sama hama. Awaknya awak Habib, kapalanya kapala ulun. Kaya apa manusia nang kaya itu? Silahkan ja ulun handak, artinya tu mun manjual foto ulun, ulun kada manyariki. Urang gin handak bacari duit lo. Tapi jangan maedit tu nang kurang ajar. Awaknya awak Habib, kapalanya kapala ulun, busiah ulun tatamu Habibnya kaya apa? Apa ja Habib bisa-bisa jar ngini manatak kapalaku. Han pikirakan ha pian. Kan kada bagus nang kaya itu ngarannya tu, terlalu pian, terlalu. Terlalu nang kaya itu tu. Nah, inilah keadaan zaman kita wayah inilah, resiko kita tanggung masing-masing aja bila wani terjun ke dunia maya. Nah, jadi perhatikan bujur-bujur, tatkala kita handak bapandir, apa nang akan kita sampaikan ini perhatikan bujur-bujur. Apakah ini jadi kebaikan ataukah mendatangkan kejahatan? Kita pikirakan bujur-bujur pamandiran kita. Dari lidah bisa terjadi gosip. Dari lidah nih bisa terjadi gosip. Ini nang rancak ibu-ibu pang nih. Nang rancak manyambati urang tuh siapa? Ibu-ibu. Lakian pun bisa, tapi nang paling rancak siapa? Ibu-ibu paling rancak. Karena ibu-ibu ini muntung tabanyak. Jadi rancak manyambati urang. Kada kawa aja duduk di pelatar rumah, duduk di ambin tuh, lalu urang batianan, iya dah, gigir tuh. Itulah hati jar, umanya si Udin batianan pulang. Masalah gerang urang batianan? Bu, kanapa maka abut urang batianan? Nang batianan sidin, nang marujak laki sidin. Nah, nang malahirakan sidin, nang maharagu sidin, mangganalakan sidin, apa masalahnya lawan pian? Ya am tu ja, kada tahu di umur ja batuhaan batianan pulang, tasarah urang. Apa gerang masalahnya? Kalau aku ja baranak kena ngalih, itu urusan urang. Baapa baurusi urang? Aneh banar bibinian nih. Ya kaya ini ya pang sudah manusia tuh. Bilanya kada sama pandapat lawan inya, sambatinya tuh. Urang kada kawin disambati kada payu. Talalu capat kawin disambati jua. Ya am tu jar hidup talalu payuan pang. Kalambatan kawin disambati jua, ya am tu jar katuhaan kawin. Kalu ku ngalih baanak kena, baetak sidin batianan, uma ai jar batianan batuhaan, kalu ku ngalih baranak. Kawa sidin baranak, kayapa lah jar maharagu anak awak tuha tu pulang. Ngapa-ngapa kah disambati, tasarah urang, baapa baurusi hidup urang. Mual banar. Urang diurusi, mapa baurusi kaya itu. Bu, jangan katuju maurusi urang lah. Jangan katuju pian. Urusi diri kita saurang haja. Jangan maurusi urang. Malapahi hidup tu maurusi urang pian. Dan bagi kita-kita yang hidupnya kita ni diurusi oleh orang lain, itu pertanda bahwa hidup kita lebih indah daripada hidup mereka. Bila ada orang katuju, tetangga-tetangga kita tu, apa namanya, tetangga kok gitu sih? Tetangga yang kaya itu nah. Bikin sebel. Tetangga yang, aduh, cerewet. Tetangga yang selalu memikirkan kita. Kada apa-apa orang mikirakan kita, itu pertanda hidup kita lebih indah daripada mereka. Lebih nyaman daripada mereka. Santai aja kita, biar orang berbicara tentang kita, biar orang memikirkan tentang kita, kita nikmati hidup kita yang sudah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala. Itu aja lagi. Cuman kitanya paham-paham lah, jangan talalu manyambati urang. Urang haja disambati. Heh, naudzubillah min dzalik. Kita mun handak manyambati urang tu, Bu ai, bapikir ai, koreng kita ni ada kada? Jakanya kita ni kada bakoreng hidup, ayu ai handak nyambati urang. Sama ha pada bakoreng, mapa? Sama pada hantu nyambati hantu lah. Ikam hantu jar, jar saikung, ikam hantu lagi pada aku. Jangan basasambatan kaya itu, pikirakan nah diri saurang gin banyak aibnya. Iya lo. Ada lah nang kadada bisi aib, nah angkat tangan. Nang aman daripada dosa semuanya mulai lahir sampai hari ini, kada suah babuat dosa, angkat tangan. Bila ada kena bari duit samiliar. Kada harapan ada, kecuali nabi dan rasul nang kada pernah salah. Lain-lainnya semuaan bisa salah. Orang alim kah, orang soleh kah, berataan bisa tasalah. Nah, apalagi kita nang awam ngini, rancak bangat salah. Bilanya kita rancak salah, jangan katuju mancarii kasalahan orang lain. Kaya itu orang, semut yang di seberang lautan, jar, jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh, keterlaluan. Nah, jar Rhoma Irama. Samut subarang laut melihat, gajah di higa mata kada melihat, ya bungul ngarannya. Koreng orang halus disambati ka situ kamari, koreng saurang tabulalak ya kada sadar. Naudzubillahi min dzalik, jadi manusia kaya itulah. Jangan katuju maurusi kehidupan orang lain. Bagus dah papadah Kai Haji Rhoma Irama tadi tu. Bagus banar. Pikirakan pian samut subarang laut malihat, kanapa gajah di higa mata kada malihat? Terlalu banar, terlalu. Dari lidah bisa menimbulkan gosip, dari lidah bisa menyebarkan berita hoax. Hoax lah bacaannya lah, lain huak. Urang kampung baca huak. Huak tu bacaan talalu jujur. Urang bacaannya hoax, kadada huak. Inya bahasanya ngintu tu ngalih, lain tulisan, lain bacaan. Itulah bahasa ngintu. Nah, kaya THE bacaannya de, aturannya tehe bacaannya ngintu. Cuman ya itulah sudah. Kada kawa ai. Bahari balajar ai bahasa Inggris tu pian, cuman kada bisa mamandirakan. Balajar bahari ha. Misalnya ditakuni orang, "What's your name?" Kawa ja ulun jawab, "My name is Yanur. My full name is Muhammad Yanur. Where do you live?" jar orang takuni misalnya, "I live in Kalua City." Kawa aja jawab. Kawa aja. "What's your age?" Berapa umur ikam? Kawa aja jawab my, 30 tu berapa 30? Tadi ingat lagi nah. 20, 20, 30 berapa? 30. Oh, 30. Oh, iya. 30. Apa tahun tu apa bahasa? 30 sanah, selesai. 30 tahun. Hanyar am 30 umur ulun lah. 30 tahun hanyar. Tuha sudah nah. Tahun 1992 ulun lahir. Jadi 2022 berarti umur ulun 30 tahun. Sebentar lagi bulan Maret, 23 Maret, ulang tahun yang ke-30 tahun. 30 hanyar lah. Jar panitia tadi, jangan mangira Guru Yanur bujang, jar. Karena sidin mambawa bini. Itu bini ulun yang pertama, panitia ai. Panitia tadi. Oh, iya. Itu bini ulun yang pertama. Itu orangnya. Ada di belakang pian. Itu bini yang pertama. Alhamdulillah. Anu, bini ulun ni santai ja digayai, kada apa. Nya rajin ulun manggayai bini ulun, nang tuha maanggapakan di higa. Talalu hakun ja digayai laki kaya kaitu, ujar. Cuma insya Allah nang di higa kada mangompori pang. Ai, aman aja, aman aja, ulun acil tu aman aja. Nah, ini bini ulun yang pertama pian, masya Allah. Ulun alhamdulillah tarasai sudah, artinya nang bujang tarasai, nang baanak saikung tarasai. Alhamdulillah sudah. Oh, berarti dua lo guru bini pian. Nah, pian nang kada paham. Pertama ulun kawin lawan bini, bini ulun bujang. Sekarang baanak saikung, nang bujang tarasai, baanak saikung tarasai, ngintu jua urangnya. Bah, kada paham lalu. Nah, mana nang baanak tiga, nah nyaman lagi bapadah. Aku guru ai, alhamdulillah, nang bujang tarasai, nang anak saikung tarasai, anak dua tarasai, anak tiga tarasai, ngintu jua bininya. Dikira urang ampat bisi bini, makanya paham-paham pian. Nya bisa mahalabiu ni bahaya. Allah, Allah. Alhamdulillah, 30 tahun dah umur ulun lah. Kada nyangka han, 30 tahun dah umur. Tapi walaupun umur ulun 30, huban banyak di kapala pian. Kapala ulun ni hibak lawan huban. Satuyuk huban. Jadi perkiraannya ulun ni umur kada panjang pang. Mungkin tacapat mati pada pian. Ni huban banyak banar. Itu suratan dari malaikat Izrail. Rastung guru ai jar. Kada mau rastung nah, terlepas daripada rastung, nah iyanya huban. Pokoknya bila bahuban itu surat dari Izrail, selesai. Ya tahu mungkin umur berapa kah mati kaya itu kena. Tahu jua tu. Inya bila tuan guru tu rajin umurnya handap. Jarang panjang-panjang tuan guru tu. Sama orang-orang baik, lakas mati. Makanya hidup tu jangan talalu baik pian. Bagaya aja ngintu, kena ada nang manatak video ni, bahaya nih. Guru Yanur manyuruh hidup jangan jadi orang baik, nya bungul banar. Terus aku nang dibully netizen pulang. Ya am tu jar, macam-macam ai pandiran nang itu, bagaya aja ngintu, bagaya. Dah, kembali ke pembahasan. Mana tadi kisahnya? Berita hoax. Bisa lidah kita ni menyebarkan berita-berita bohong. Habar-habar nang kadada dipadahakan ada. Lawan kebiasaan, habar itu rata-rata batambah, pian. Habar tu rata-rata batambah. Pandir nang sakilan jadi sadapa. Itu mang karancakan kaya itu. Nah, makanya pian wajib sebagai manusia yang bijak, pian ketika mendengar khobar, mendengar berita, pian cerna dulu, pian teliti dulu baik-baik. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Jikalau datang sebuah khobar yang dibawa, maka teliti dulu. Dicek dulu habar itu, bujur apa kada. Bilanya kada bujur, kada usah dimacam-macami. Nang kaya habar-habar di Facebook, di Instagram, di YouTube, di mana-mana. Kaina dulu percaya, dicek dulu kebenarannya. Paham? Jangan langsung percaya. Bahasa kita dikulum. Habar tu dikulum haja, jangan ditaguk. Nang ini ditaguk langsung, kaya apa? Lo kebakaran jenggot teh. Nah, makanya jangan kaya itu kita lah. Nih lidah nih bisa menimbulkan, menyebarkan berita hoax. Lidah bisa mengadu domba. Bisa mengadu domba. Dan apabila pian melihat orang katuju mengadu domba, ketahuilah, kata Imam Haddad, "La yakunun nammamu illa waladaz zina." Kada pacang jadi orang itu pengadu domba kecuali inya anak kampang. Paham pian anak kampang? Anak hasil zina. Orang nang katuju maadu domba orang, itu kebiasaan mama abahnya nikahnya kada sah. Mama abahnya nikahnya kada sah, sehingga menghasilkan anak yang menjadi tukang adu domba. Bahasa kerennya wayah ini provokator. Gawiannya memprovokasi orang lain. Yang hobi memprovokasi masyarakat, memprovokasi rakyat, itu rata-rata anak hasil zina. Naudzubillahi min dalik. Summa naudzubillahi min dalik. Hen, jangan maadu domba lah, hoi. Sian urang maadu domba. Jangan, jangan mengadu domba, jangan. Jar Kai Haji Rhoma Irama gin ada kalo, "Hentikanlah, hentikan, itu pesan iman. Janganlah dan janganlah kau mengadu domba. Adu domba, adu domba, mengadu domba." Hentikan, jar Rhoma Irama, hentikan, itu pesan iman. Jangan mengadu domba. Itu perbuatan tercela. Hentikan, jar Rhoma Irama. Ah, itu bagus dah nasihat sidin. Bagus sudah nasihatnya. Banyak lagu-lagu kaya itu nang memberi nasihat. Tinggal kita memakai apa kada lawan lagunya. Makanya kami di mobil tu Rhoma Irama ai disitil. Mbak bujuran, kaya apa? Bagus pang lagunya lah. Memberi nasihat. Banyak lagu-lagu Rhoma Irama tu jadi nasihat gasan orang hidup di zaman ini nah. Ini banyak orang di kampung-kampung rajin baucap, di banua-banua mana. Anu guru ai jar, jangankan mencari nang halal, nang haram haja uyuh. Bacari nang haram ja uyuh, apalagi cari nang halal. Itu banyak ucapan orang wayah ini. Itu lagunya sudah ada Rhoma Irama maulahakan. Mulai bahari ada lagu tu sudah ada. Ingat lah pian lagunya nang seribu satu macam tuh. Di tangah-tangahnya ada anunya tuh, anu di redaksi kalimatnya tuh, di teksnya tuh. Ah, apa leh? Ingatakan dulu nah. Nih, ingat dah. Ya. Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Itu ada lagunya, jangan didengar, jar anak buahnya. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Jangan didengar. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Itu sudah ada lagunya. Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Itu sudah diulahkan Rhoma Irama lagunya puluhan tahun yang lalu. Wayah ini banyak nang baucap kaya itu. Jangan didengar, jar anak buahnya. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Tugas kita sebagai kaum muslimin, talabul halali wajibun ala kulli muslim, kata Nabi. Mencari yang halal itu wajib bagi tiap-tiap kaum muslimin. Ijmalu bit talab, bagus-baguslah dalam mencari rajaki. Jangan mencari nang haram, nang syubhat, nang halalnya aja dicari, insya Allah ditolong Allah Ta'ala. Nah, jangan sampai baucap nang kaya itu tadi, itu ucapan kada baik. Pokoknya nang mana nang haram tinggalakan, nang syubhat tinggalakan, nang kada hak seorang jangan diambil. Amunnya ampun urang jangan dimacam-macami, nya ampun urang jangan ditabang. Ada jua lagunya jar Rhoma Irama, jangan ditabang jar sidin. Jangan ditabang, itu pisang ampun urang. Ada jua lagunya, tahu lah. Jangan ditabang, jar. Hu. Jangan ditabang, itu pisang ampun urang. Bujuran. Ampun urang jangan ditabang. Napa kisah? Ada lagunya leh. Jangan ditabang, jar, ya apa? Inya ada tarus lagu Rhoma Irama tu. Ya apa? Melihat binian manyiram kambang, ada lagunya. Tenteng ceret, tenteng ceret, tenteng ceret. Tenteng ceret. Aduh, inya ada lagunya. Melihat kakanakan laju besepeda motor, langsung kaluar aja lagunya, rem tangan, kaytu. Maingati rem tangan kaytu nah. Kalau tadi jalan ke Melak ni dasar penuh rintangan pang. Rintangannya luar biasa pian. Nang mobil kaya handak tagulung-gulung kaya kaytu nah. Itu harus dilalui pang lah rintangan. Rintangan sudah pasti ada. Allah, Allah, Allah. Alhamdulillah pian bagus, artinya ada seniman Indonesia yang lagu-lagunya memberikan nasihat kepada orang banyak. Bagus banar. Ngalih cecariannya kaya Kai Haji Rhoma Irama tuh. Ngalih bangat. Ulun saking ngefansnya lawan Rhoma Irama, semuaan film Rhoma Irama kasetnya ulun beisi. Semuaan. Di mana pun ulun beisi. Anu apa, film apapun kaytu nah, beisi. Mulai Jaka Suara, Satria Bergitar, Melodi Cinta, itu Rika Rahim tuh anunya tuh, biniannya, musuhnya Herman. Sambungan Melodi Cinta Badai di Awal Bahagia. Anu, Menggapai Matahari 2, Ikang Fauji musuhnya gitu. Suara Rhoma Irama jadi robot. Itu film Menggapai Matahari itu. Untung biniannya paragahan tagugur ka jurang. Bakuciak Rhoma Irama, "Kartika!" jar Rhoma Irama. Menggapai Matahari 2 ngintu. Namanya lagi lah, Kemilau Cinta, Ani ngintu biniannya. Anu, Camelia, namanya lagi lah. Berkelana, Berkelana. Nah, itu Rhoma Irama jadi Budi ngarannya ngintu. Jadi Budi. Biniannya Ani jua ngintu. Gitar Tua, wah, tu rami jua Gitar Tua tu. Si Ani lawan Insinyur Dana. Insinyur Dana mahandaki Ani. Siup biniannya dapatnya Rhoma Irama datang di perkawinan. Kada kawa rasa cinta, yo, ya apa kuat. Siup, kada baampihan biniannya. Satu-satunya penyembuh cuma Rhoma Irama, nah harus didatangkan. Datang Rhoma Irama banyanyi di higa, bangun am Ani. Kayapa? Hanya gitar tua yang menjadi saksi. Bangun biniannya, bukah lagi Rhoma Irama. Biniannya bangun dah, napa ada. Basasahan nah lagi ya. Jar Insinyur Dana, "Rhoma, Ani adalah milikmu." "Tidak, Dana." Bungulan jua. Pina mauk ini. Cinta Segitiga tu rami jua lah. Itu Insinyur Dendi itu musuhnya gitu. Alhasil kita ni termasuk fans berat Rhoma Irama kaytu nah. Makanya jar bubuhan Porsa kan, Porsa tu anu apa, persatuan nang kaya fans berat Rhoma Irama tu nah. Guru Yanur ni jar kita angkat jadi penasehat kena. Ayo siap jar ulun. Jadi penasehatnya kan, nyaman jua kita. Betambah pulang pangkat ya lah. Kepada penceramah Guru Muhammad Yanur, pimpinan Majelis Taklim Sabilul Anwar Kalua, sekaligus penasehat fans berat Rhoma Irama. Kan rame kaya itu. Betambah tetal ngarannya. Akur-akur aja pang. Ada mau. Itu kisah Rhoma Irama tu mana layaunya nih. Kembali ke pembahasan. Lidah kita bisa mengeluarkan adu domba. Dari lidah ini mengeluarkan kata-kata nang kada baik, yang kemudian nang baucap itu bisa terjadi penyesalan berkepanjangan. Gara-gara lidah orang bisa masuk penjara, gara-gara lidah orang bisa dibunuh, gara-gara lidah bisa terjadi perkelahian, dan lain-lain sebagainya. Nah, apalagi menyambut bulan suci Ramadan. Di bulan suci Ramadan, tatkala kita puasa, Maka jaga lidah kita, jangan sampai baucap nang kada baik. Jangan sampai kita baucap sesuatu nang bisa membatalkan, mengurangi pahala puasa. Sayangnya puasa kita. Ini binian nih rancak nih, ratan puasa bamamai. Bamamai haja gawian. Kalau sudah puasa, ditahan pang, jangan bamamai. Ini bamamai tarus hari-hari. Hei. Nang rancak bamamai di rumah siapa? Hei. Hei. Nang rancak bamamai siapa? Laki kah bini kah? Laki kah bini kah? Laki kah bini kah? Nah. Jar lakian bini, jar binian laki, napa kisah nih? Nang rancak bamamai di rumah siapa? Nah, kada mau mangaku nih judulnya nih. Nang karancakan bamamai bini, lain laki. Eh, kada ngaku. Wajar guru ai kami bamamai, kami lapah. Bangun guring, manjarang banyu, manyanga iwak, mamasak nasi, nyiapakan sarapan, tuntung, batatapas, badadadai, nyapui rumah, malap lantai, matar anak sakolah. Hari-hari nang kaya itu, mauk jua guru ai. Kadada refreshing kami ni. Kanyataannya pang, Bu, dibawa refreshing, bulik ka rumah tatap bamamai. Berarti bukan urusan refreshingnya, memang hatinya sampiyan tu nah bamasalah. Nah, makanya, Bu, kalau pian kada handak lapah, kalau pian di rumah tu kada handak lapah, pian harus siap dicariakan kawan. Supaya kada lapah kaya itu nah. Jadi bila pian bamasak, nang seikongnya manyanga iwak. Nah, bila pian manyapui lantai, nang seikongnya malap lantai, kan kaya itu, Bu. Ini meringankan beban pian loh, Bu. Bu, harap paham, Bu. Mau, Bu, dicariakan kawan, Bu? Astagfirullah. Han, Bu Ibu, Bu Ibu. Bini ulun pang hakun kah dicariakan kawan? Kada hakun kah? Bah, inya nang mahuluakan kada hakun. Cucuk ai kada hakun jua nang lain. Bini guru ja kada hakun. Aduh, hai camuh jua nih. Kanapalah binian ni maka kada hakun yu? Bu, pian hakun dimadu apa diracun, Bu? Diracun mati, dimadu sakit. Waduh. Aneh jua binian. Padahal secara zahir itu meringankan beban pian loh, Bu. Bujuran. Asli meringankan beban pian. Jadi pian tuh kada lapah lagi maurusi rumah tangga, kan berbagi dua. Kaya itu nah. Bu. Paham? Oh, kada. Kada mau nerimanya. Nang manyuruh kawin lebih pada seikong tu siapa, Bu? Hah? Allah Ta'ala lo. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba'. Nikahilah bibinian itu dua, tiga, ampat. Nih dalilnya, Bu. Ada sambungannya jar sidin, hapal rupanya. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Amun ikam takutan kada adil, cukup saikung haja. Nah, hanyar akur inya. Padahal kan saikung haja hanyar akur. Tapi kan mun takutan kada adil, Bu, lamunnya adil pang, Bu. Loh, kan jar Allah Ta'ala mun takutan kada adil, misalnya adil pang. Manyadiakan rumah sabuting saurang kawa. Manukarkan mobil sabuah saurang kawa. Nukarakan baju sama, bini tuha sesesa, bini anum sesesa. Sama pada sesesa. Urusan kosmetik ditukarakan sama. Bini tuha mahir makai Wardah. Bini anum mahir makai Sari Ayu Marta Tilaar. Ini urusan wajah sensitif lo, Bu, kada kawa dipaksa. Kada boleh disamakan bini tuha Wardah, bini anum Wardah, kada bisa. Karena ini urusan wajah sensitif. Bisa jadi dipaksa makai Wardah, rusak muha bini anum, kada boleh itu. Kan adil. Seminggu ada 7 hari, 3 hari lawan bini tuha, 3 hari lawan bini anum, samalaman lawan kaum. Adil kada? Hah, duit dibarii. Bini tuha tabanyak karena anaknya banyak, bini anum tadikit karena anaknya dikit. Adil, kasih sayang sama, rasa cinta sama, perhatian sama, beri nafkah zahir batin sama. Bu, kalau ada laki-laki adil seperti itu, maukah ibu dimadu? Nih yang di samping kiri kada mau dimadu. Bu, yang di belakang mau apa kada, Bu? Astagfirullah. Nasib, nasib. Kenapa lah maka kada mau lah? Maka sudah dipadahkan Qur'annya, dipadahkan bagaimana sistematisnya, tetap kada mau nerima. Aneh jua. Kada paham jadinya. Sekarang ulun takuni pian, Bu. Kira-kiraan aja nah. Lebih baik bini kah mati bedahulu, laki kah mati bedahulu? Kan tadi urusan dimadu sudah kada mau. Ini ulun takuni kisah mati barang nah. Kira-kira pian lebih baik laki kah mati bedahulu, bini kah? Astagfirullah. Han, lalakian. Tuh nah, lihati bini siapa panyaringnya tadi. Bepala bibinian nih. Aduh, bini kaum kah? Aduh, Bu, alasan pian jadi lebih baik laki mati itu napa ya? Ulun kira alasannya cuma kayak ini nah. Alasannya cuma satu. Lebih baik aku melihat lakiku terkubur di bawah bumi ketimbang melihat dia bersanding dengan orang lain. Pasti itu dah alasannya, ada harapan nang lain. Pasti dah parai lalak. Itu ngarannya cemburu sampai ke alam barzakh, Bu ai. Sasadangnya manimburu tu jangan talalu. Lawan laki kaya itulah. Sebujurnya nang bagus baik mana yo? Yang paling bagus menurut peninjauan kami, yang paling bagus menurut survei yang telah kami teliti, itu lebih baik bini mati bedahulu daripada laki. Bujur. Apa alasannya? Alasannya menguntungkan untuk kaum wanita. Apa alasannya? Contoh, kalau bini rahatan garing. Garing si bibini nih, diharagu olehnya laki. Waktunya laki maharagu, nya bini ni baucap, "Abahnya, ulun rasa ulun ni parak dah meninggal dunia. Ulun marasa banyak salah lawan pian. Hari ini ulun handak minta maaf zahir batin lawan pian, karena mulai dari awal perkawinan sampai hari ini ulun marasa banyak salah." Dasar bujur aja nya laki. Kawa tu salah tarus sahari-hari. Bamamai haja lawan aku. Jar laki nih. Iya, makanya abahnya ulun minta rela, sambil manangis nya bini. Minta rela ulun lawan pian karena tasalah lawan pian. Inggih, jarnya laki. Taucap di muntung nah. Inggih. Ulun ridho lawan sampian. Ini tiket surga, Bu. Tatkala laki maucapi, "Aku ridho lawan ikam," itu tiket surga. Nah, hari ini pun, jarnya laki, ikam handak mati, aku ridho. Bu, ucapan laki, "Aku ridho," itu tiket surga tuh gasan pian. Karena bibinian tuh masuk surga syaratnya cuma tiga. Sembahyang lima waktu tunai, puasa Ramadan tunai, lawan laki paasian. Bahasanya lawan laki paasian dapat ridho laki. Itu tiket sorga. Untung kada pian? Untung kada? Nah, mau kada? Nah. Kada handak kah? Maka disuruh mati, anu, masuk surga ni kada hakon lah. Nah, bibinian ni saraba salah. Suruh mati badahulu masuk surga kada hakun. Suruhnya malah laki disuruhnya mati badahulu. Pian lamun laki mati badahulu, hiih, mun sawat minta maaf. Busiah laki pian mati takajut kayapa? Neh. Ayo, sadangnya bibinian nih. Nah, makanya, Bu, muntung pian tu jangan talalu pamamaian. Di antara faktor penyebab kenapa banyak laki-laki mati tadahulu pada binian, di antaranya rancak dimamai bini. Ini faktor penyebab laki-laki handap umur. Dan itu sudah diteliti, pian. Karena karancakan dimamai bini, jadi pikiran menumpuk, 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 drop, mati. Jadi ibu-ibu yang ingin lakinya segera meninggal dunia, harap dimamai setiap hari. Bila hakun manggawi, hungang. Bungul ngarannya itu. Allah, Allah, Allah. Ya, Bu, jangan dimamai laki lah. Jangan dimamai, Bu ai. Kasian, kami laki-laki punya rasa. Ketika perasaan kami disakiti, tidak mustahil kami bisa mencari kesenangan di luar rumah. Jar lakian. Aduh, hei. Bujuran nih, Bu ai, nah, ini ilmunya nih bujuran kaya ini. Tatkala bini kada bisa menciptakan suasana dalam rumah yang nyaman, maka kada mustahil laki mencari kenyamanan di luar rumah. Makanya pian bila laki datang begawi itu disambut di muhara lawang bujur-bujur. Nah, disambut abahnya, masuk pian ke dalam. Kaya itu urang, ini kada menyambut laki nah, berengkangan. Napa jarnya laki? Setoran. Balum laki naik, saturan lah sudah dituntut. Kayapa jadi bibini nang kaya itu? Nah, urang baik-baik masuk, abahnya masuk. Assalamualaikum, jar laki, waalaikumsalam, cium tangan laki. Nah, cium pipi sidin. Masuk laki, duduk laki tenang. Nah, kaya itu urang dipersilahkan masuk. Kadada balum batakun nang kisah macam-macam tu, kadada. Karena rumusnya turuti jar Julak Rita Sugiarto haja. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Tapi yang kuharap engkau pulang, tetap di dalam kesetiaan. Itu nang diturut. Kada minta oleh-oleh, emas, permata, duit, kada minta. Yang penting pian datang, kada membawa bini anum. Itu aja nah iyanya. Masuk lagi ke rumah, rileks, duduk, ditawari minum, itu urang. Eh, abahnya, pian handak minum napa? Tihah, kupiah, susu Isah. Mana pian handak? Aku jarnya laki susu Isah haja ya. Bakalahi pulang. Iya banar. Udah kaya itu bibinian ai. Ciptakan suasana dalam rumah tangga nyaman. Ni kada, laki hanyar handak naik disamprut sudah. Disariki sudah. Kaya apa laki handak nyaman? Sampai laki curhat ke semesta alam. Mobilnya batulisan, "Bulik disariki, kada bulik dicarii." Itu berarti bininya pamamaian. Hen, jangan sampai nang kaya itu lah, kada nyaman rasa laki di rumah. Jangan, Bu ai, Bu, jangan, Bu lah, hati-hati pian. Warung-warung jablay itu lemah lembut biniannya, tahu lah pian. Pian masuk ke warung jablay itu, nah, "Masuk, Bang, masuk, Bang." Dipusutinya di bahu, "Mau minum apa, Bang?" "Minum kopi." Minum, ulahakannya, besandar biniannya di bahu kaya itu. Uma, jarnya laki, nyamannya jaka bini di rumah nang kaya ini. Pas nang di luar nang bisa kaya itu. Nih, makanya pian jangan kalah lawan jablay. Bah, bungulnya guru ni, jar. Menyuruh kami sama jablay. Nah, maksudnya jangan kalah saing maanui laki itu nah. Mun jablay bisa kaitu, masa saurang kada bisa? Nah, dengar lah talinga. Kena bangang talinga kada badangar nih. Bujuran tu, Bu ai, lalakian tu pian bahaya banar bila di rumah kada taparhatiakan, inya di luar ngalih. Inya lalakian tu dikanyangi tiga. Nah, dangari binian. Tiga. Lakian tu harus dikenyangkan dalam tiga hal. Satu, kenyangkan matanya. Kaya apa mangenyangkan mata laki? Tampillah secantik-cantik mungkin di hadapan laki. Kaya itu urang, jangan tapaleng. Ini tampil ka urang bungas, di rumah maririgat. Mureng bangat di rumah. Ka urang harum, hadapan laki katiak bau tarap rikah. Nah, itulah. Itu luput ngarannya. Dangari bibinian ai. Ini ilmu gasan buhan pian nah. Matanya laki tu dikanyangakan, sakira-kira laki tu malihat bininya pambungasnya pada urang. Itu nah, paham lah? Nah, pian bersolek, pian makai kosmetik, makai macam-macam tu di hadapan laki. Jangan tapaling. Ini sudah di HP bungas banar, hadapan laki maririgat. Nah, itulah urang. Naudzubillah. Satu, matanya laki dikanyangakan. Dua, parutnya laki dikanyangakan. Jadi bini harus bisa bemasak, karena ada wayahnya lalakian itu handak makan dari olahan tangan bini. Paham? Jangan sampai kada bisa memasak, or nukar haja hari-hari. Suatu saat laki bisa dulak nang ditukar tu, bisa jadi laki handak makan nang diolah oleh tangan bininya. Yang ketiga, kemaluannya dikenyangkan. Kamaluan laki dikanyangakan. Nah, rumusnya lalaki ni kada kawa kada nang kaya itu. Dikanyangi, Bu ai. Pian nang manawari. Itu urang jadi bini. Jadi bini kada bisa lalu manawari laki. Digawil oleh laki, "Muyaknya nah," jar. Dibesut oleh laki, "Ah, aku handak," jarnya laki, "Aku lapah nah," jarnya bini. Jangan jadi bini nang kaya itu. Pian disumpahi malaikat bibinian ai bilanya manolak laki handak. Salah satu amalan nang mangangkat derajat pian di hadapan Allah, pian katuju manawari laki. Nah, pian katuju manawari laki, kaya itu urang handak guring tu nah minta maaf lawan laki, lawan manawari sidin. "Abahnya, ulun malam ini dipakai kah kada kah?" Itu urang. "Kada," jarnya laki. "Mun kada, ulun permisi handak guring badahulu." Kaya itu urang jadi bini. Bu, pernah lah pian manawari laki? Hah? Ditawari kah kada kah? Ah, mana pang. Parai jua bibinian ni. Nah, makanya, Bu ai, bibinian ni nah, nang sudah balaki, dangari talinga, dah boleh pian guring basalawar. Bujur. Bujuran to. Kanapa? Kaloko laki maigau tangah malam. Nah, makanya am. Ni kada lanji kada, ni dasar harusnya nang kaya itu. Makanya supaya paham pian. Ni guring maniga lapis salawar mapa. Lah, bolah, mulai malam ini tawari laki pian. Malam ini malam Senin nah, bagus banar. Tawari laki pian, bulik ni nah abahnya, jar Guru Yanur tadi. Entah. Paham ai laki-laki lo. Nah, itu urang. Kenyangkan inya dalam urusan nang intu tadi, kanyangi. Jadi lalakian pulang. Nah, dangari lalakian nih. Oh, jar binian. Oh. Ya nintu guru ai, jadi lawanakan sambil. Jangan kami tarus nang dihantam. Jadi lalakian, ketika kita melakukan itu dengan bini kita, jangan sampai kita KO terlebih dahulu. Parai lalaki nang kaya ini. Urang talahakan bini sampai ka puncak, hanyar awak maampihi. Urang kaya itu, ini jadi lalaki bilang, "Hah, babaya ah, kujak-kujak ampih." Parai lalu urang kaya itu tu. Sampainya bini batakun, "Sudah lah?" jarnya bini. Kaya apa jadi lalaki nang kaya itu? Lah, jangan, jangan jadi lalaki nang kaya itu. Pian cari Di antaranya maamalkan makan hintalu ayam kampung bajarang. Saban subuh, kuyak dahulu kulitnya, jangan nunggu kulitnya ditaguk. Hanyar pian tulisi di hintalu tadi, fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Amalkan 7 hari berturut-turut, insya Allah malanting pian. Ulang, ulang. Aduh. Apalagi nang tuha-tuha lah patut banar maamalkan ini nah. Karena ampun maaf, nang tatuha ini kan modelnya tuh summa radadnahu asfala safilin. Bahari kan kuat, wahini kada tapi anu lagi ha. Ibarat mesin dumping tuh lapah mahidupi hanyar mau. Ibarat, minta maaf lah kada menghina kada nih. Kena aja sidin kam tuha ai marasai tuha jua. Tapi ada Habib umur 72, bini sidin 27. Ulun takuni, Bib, kaya apa pian malayani bini pian? Ujar sidin, Ustadz Muhammad Yanur, saya ini dari pusat ke kepala 72. Dari pusat ke kaki 27. Oh, berarti ada amalannya pian supaya kuat itu. Nah, itu jadi lalakian lah. Katakan, jangan sampai bini sebetakon sudah leh ya bini. Parai lalu jadi lalaki. Maka batakon ha pulang, sudah umanya aja nyamankah aja. Ya, jarnya bini, nyaman tapaksa mulai aja. Jangan, jangan, nah, itulah. Jadi bibinian pulang. Dangari talinga. Tadi lalakian, bibinian pulang. Jadi bibinian pulang mun hudah kaya kaitu, jangan mambantang. Artinya lah mambantang. Berenai kaya orang mati nang kaitu. Jangan, Bu ai, adakanlah perlawanan. Pakailah perlawanan-perlawanan kaya kaitu nah. Apa pakai gaya apa kah? Gaya swimming pool kah? Kaya kaitu. Allahumma shalli ala Muhammad. Pina mauk ini nih. Tapi mun pian hakun menelaah, sebujurnya kisah nang kaya ini ni menciptakan romantisme dalam rumah tangga. Dan agama pun mengatur sesempurna mungkin. Kadada nang di, jangan dipandang lanji-lanji tu, jangan. Nang kaya saurang kada lanji ya jua. Kita nang kacungkungan ni nah, mun kadada nang lanji tu kada pacang kacungkungan nang kaya ini. Nah, tapi kan kisahnya aturannya menurut agama. Agama memang kaya kaitu. Bahkan aturan agama 4 hari harus satu kali nang kaitu. Jadi seminggu tu paling kada dua kali, minimal seminggu tu dua kali. Ahsan, lebih bagus tiap hari. Nah, makanya, Bu, tadi jar ulun, laki tu ditawar. Inya bila kanyang selesai am, ranai am lalakian tu. Matanya kanyang, parutnya kanyang, kamaluannya kanyang, ranai am inya. Kada tapi handak balalakon lagi. Nah, paham, Bu? Nah, jangan kada bisa, Bu, ini. Lawan laki kada bisa lalu. Mata laki kada kanyang, parut laki kada kanyang, nang itu kada kanyang, akhirnya laki pun bapikir mancari macam-macam. Itu nah, paham kah pian? Paham kada? Paham kada? Nah, yang paham-paham amalakan tahu lah. Malam ini tawari laki. Nah, mudahan kawa maamalakan binian kita nih supaya jadi wali sabarataan, ya lah. Makanya lapah cari binian jadi wali, tahu lah. Banyakan wani wan laki, Bang. Nah, muntung jangan pamamaian, khususon di bulan Ramadan kena jangan pamamaian. Pesan terakhir ulun, sebelum memasuki bulan Ramadan, kajilah ilmu-ilmu yang berkaitan dengan Ramadan. Kaji nang mana nang wajibnya, fikih puasanya, fikih tarawihnya, fikih witirnya, pian kaji. Di situ, amalan yang paling harus pian laksanakan di dalam bulan Ramadan adalah pian banyak membaca Al-Quran. Ulama-ulama bahari balomba-lomba dalam hal membaca Al-Quran. Seperti Imam Syafi'i, sehari dua kali tamat. Kita nyata kada kawa nuruti dah. Namun kita kada kawa menuruti, barang ha sakamampuan kita, mudahan kawa tamat paling kada sakali baca Quran di Ramadan. Ini nah, persiapkan Ramadan bujur-bujur. Dan sebentar lagi kita akan menghadapi malam nisfu Sya'ban. Malam yang mana Disebutkan oleh Nabi lima malam yang doa tidak ditolak di dalamnya. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam Jumat, Idul Fitri, Idul Adha. Termasuk malam nisfu, insya Allah malam Jumat di hadap ini kita akan menemui malam nisfu Sya'ban. Gunakan malam tersebut untuk banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, apapun yang kita minta akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah kira-kira yang dapat ulun sampaikan. Demikian, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Mudah-mudahan yang berhadir malam hari ini semuanya panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki yang halal, kabul segala hajat, selamat berataan dunia sampai akhirat, diberikan pasangan dan anak cucu yang saleh salehah. Mudah-mudahan kita berataan hidup beriman, meninggal pun nantinya dalam keadaan beriman. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa, tula umrin fi husni amal, wa rizqan wasi'an la tu'adzibna alaih. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati li qulubina wa abdanina wa salamah wal afiyah fi dinina wa dunyana. Allahumma la taj'alid dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alaina man la yarhamuna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa.